Hola chicos, ¿cómo están? El día de hoy tenemos una impresora Epson, ok, la L3150. El error es que al encenderla hace ese ruido y genera el error. Entonces tenemos que desarmarla y ver qué problema tiene. En un video anterior también tengo un video en el que prende todas estas luces, pero no hace ningún ruido y el problema es otro. Este se ve que es un problema más mecánico. Entonces vamos a desarmarla y vamos a ver qué tiene. Ok, vamos a empujar el carro hacia acá y vamos a encenderla otra vez, a ver cómo se comporta. Ok, ahí intenta mover el mecanismo y genera el error. Vamos a tener que quitar entonces la tapa y todo y verificar el mecanismo de aquí. Ok, para entonces poder sacar esta tapa del escáner tenemos que sacar la tapa lateral. Vamos a sacarla. Y aquí tenemos el problema. Es el encoder. Este encoder va aquí y lo lee este sensor que está aquí. Okay, este encoder debe ir dentro del sensor para que cuando se mueva este mecanismo, okay, sepa cuál es la distancia que debe recorrer el carro de impresión. Ahí se queda. Entonces, bueno, vamos a ver cómo la colocamos. Bueno, aquí al parecer, bueno, esto no se ve original, ¿no? Esto se ve que le echaron algo. Y bueno, tenemos que rasparlo y echarle entonces una pega que quede mejor. Puede ser pega loca, pero bueno, tenemos que colocarla bien porque si no, no nos va a leer bien aquí. Vamos a limpiar aquí todavía en la zona para que pegue. Bueno, entonces al final eché un poquito de pega loca en el borde, no le quité, raspé, pero no le quité el borde amarillo para saber cuál es el perímetro en donde yo voy a echar la pega, porque si le quito todo eso no tengo una guía. Entonces encima de la marca amarilla, ok, eché sobre eso un poco de pega loca y lo ajusté bien ahí y ya vemos que está dentro del sensor, ok, y ahí se va a mover y no va a dar el error, porque ya va a leer. Eso sí, tengamos cuidado de no echar tanto, porque al apretar aquí se puede desbordar y nos cae aquí en las lecturas. Ok, esto ahí podemos ver un poco, a ver, ¿se ve? Ahí se ve unas rayitas. ¿Sí? Esas rayitas son las que va a leer este lector para saber cuál es el movimiento que debe hacer el carro de impresión. Entonces debemos tener cuidado de no sobrepasar eso, que se nos corra hasta esas lecturas y después tengamos problemas con el encoder y tengamos que cambiar también el encoder. Entonces bueno, vamos a esperar a que seque y probamos otra vez. Ok, ya con la impresora armada vamos a encenderla a ver cómo funciona. Ok, y aquí ya dejó de dar el error. Vamos a imprimir vamos a hacer una impresión de prueba. Y bueno, estamos listos, ya la impresora no da error. Espero les haya servido este video, no olviden darle me gusta y suscribirse. Chao.